TikTok kok. Bhender. Makè menterina mangkèn mabu'. Anapa polana? Bânnya' dhâghângan offline ta' paju gara-gara dhâghângan online. TikTok kol 1, kol 2 malem pas bukka' siaran langsung. Ajhuwâl daster. Aduh. Ya Allah, ajhuwâl daster kol 2 malem. Apa kèngèng jhuwâl bân rèng orèng? Jhâ' kol 2 malem. Sampèyan ngoca', "Ma' onèng sampèyan, Kè Musleh?" Iyâ, mon ta' nyongngo', dhu ta' tao. Dheng-dhâddheng pangajiân kaulâ nyongngo', "Ya Allah, jhâ' kènè' ghi' ta' tèdung," rè can kaulâ. Padâ sè ajhuwâl mènnya'. Ghi, bhender? Oh, padâ berarti. Padâ berarti. Mangkèn nèka dilarang menjual produk di TikTok, kalau hanya mempromosikan boleh. Tapè ta' kèra efektif, bhunten, ta' bisa. Aduh, males, ah. Dhu jhâ' bân arè bâdâ rèng wat-wattan è adâ'na roma. Paket! Lakèna pas kalowar dâri kamarra. Ngèt-kèt. Betul. Hadirin hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah, ngèrèng sèma' areng-sareng mau'izah hasanah fi hikmati dzikra maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èrèntèng kalabân pandu'a barokah. È dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng ajunan sè molja Sayyidi wa Murabbi Ruhina Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kyai Haji Musleh Adnan, Sarjana Agama, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Karanganyar, Plakpak, Paghântenan, Mekkasèn. Dâ' ajunan, al-waktu wal makan, falyatafaddal masykuran ma'jura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh sadhâjâ, ustad sadhâjâ, ghuru ngajhi sadhâjâ, tokoh agama tor tokoh masyarakat, wabil khusus salèrana sè molja Kyai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, Kyai Masykur Masbah, Kyai Haris Nawawi, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat dan sama-sama kita muliakan pengasuh Lembaga Pendidikan TPA As-Siddiqi, Kyai Hafizi sakeluarga. Ya, alhamdulillah, ka'dinto ampon mawisuda 50 peserta didik samangkèn. Bhânten kaulâ ghi' bhuru ampon memperoleh informasi tertinggi hafalannya ka'dinto ampon mencapai enam juz. Masya Allah, tabarakallah, mandhâr barokah. Sè molja Kepala Dhisa, Sè molja sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Ngèras bâkto ampon pokol 3 5 mennit, ka'dinto khawatir ta' asholat asar, to the point. Pertama, orèng sè semma' ka Al-Qur'an pastè èpamolja bân Allah. Pastè èpamolja bân Allah. Ka'dinto bânnè insyaallah, pastè èpamolja. Aponapa sabâb? Kita paham, ratona malaèkat ka'dinto, katowana ka'dinto Malaèkat Jibril. Rato, ya. Aponapa ma' dhâddhi rato? Karena beliau dipercaya untuk menyampaikan wahyu, yaitu Al-Qur'an. Ratona para nabbhi ka'dinto. Ini malè sè katon dhulè jâgâ. Ratona para nabbhi panèka, èngghi ka'dinto Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad. Sè arè mangkèn kaulâ bân panjhennengngan èmolodhi panèka. Aponapa sabâb? Karena beliau dipercaya dituruni Al-Qur'an. Bâdâ bulân palèng moljâna bulân. Salaèn è dâlem Al-Qur'an, 12 bulân sobung sè ebbhut nyamana. Adâ'. Sobung. Mènabi namong tersirat bâdâ. Tapè mènabi tersurat namong sèttong è dâlem Al-Qur'an, bulân sè sebbhut. Èngghi ka'dinto Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Anapa Ramadan ma' pas èpadhâddhi kettowana bulân? Sabâb Ramadan èparcajâ ètoronin Al-Qur'an. Maka pasèra bisaos sè semma' dâ' ka Al-Qur'an, masemma' dâ' ka Al-Qur'an, yakin bhâkal èpamolja sareng ajunanèpon Allah. Coma, bâdâ coma nèka, Pak. Nèka san la maso' ka panèka, nèka bâdâ studi kasus. Na'-kana' mahasiswa bâdâ studi kasus. Para rabu, orèng sè morok Al-Qur'an, ka'dinto pastè èkamoso bân Iblis. Pastè. Mon ghi' bhuru pastè patèngghi dârâjhât, mangkèn pastè èkamoso bân Iblis. Bâdâ sèttong hadis, rijaluhu tsiqat. Ka'dinto periwayat hadisnya tsiqat, hadis sahih. Disebutkan, Iblis panèka, sama operator, operator, bâdâ kamma operator? Huna kènè', operator. Iblis panèka, la, roko' pon. Iblis panèka selama hidup ta' pernah nangis rèng-cerrèngan, naihah, wat-towadhân, ta' pernah, kecuali empa'. Anna Iblisa laknatullah alaih ranna arba'a rannat. Iblis panèka ta' pernah nangis sampè' wat-towadhân aghulur, kecuali pa' kalè. Tong, hina lu'ina, dikala dilaknat oleh Allah. Mangkana titella Iblis sampè' mangkèn, laknatullah alaih. Dua, hina uhbita, è nalèkana Iblis ka'dinto èpatoron dâri sowarghâ, èusir. Tello', hina wulida sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sahih nèka hadisnya. Ketika yang ketiga adalah Nabi Muhammad dilahirkan. Dhâddhi Nabi Muhammad nalèkana lahir tangghâl 12 bulân Rabiul Awal, Iblis nèka nangis sampè' aghulur. Dhâddhi acara apa nèka? Maghâliyâ'ân ka Iblis. Maghâliyâ'ân ka Iblis, pan. Mapeggel ka Iblis, pan. Acara apa nèka? Karena pajhât nèka nostalgiana Iblis ta' patè nyaman nèka. Hina wulida sallallahu alaihi wasallam. Dikala Nabi Muhammad dilahirkan, nangis. Anapa? Karena bâdâna Nabi Muhammad ancaman bagi Iblis. Iblis bhâkal ta' andi' kanca sè maso' naraka. Pon. Jhân sakonè' kanca engko' rè. Sanèka. Nangès. Yang keempat, nèka ghulâ mator ghi' buru, jhâ' ghuru ngajhi kamoso bân Iblis. Hina unzilat Suratul Fatihah wa unzilat bil Madinah. Dikala surat Fatihah diturunkan di Madinah, ka'dinto para rabu Iblis nangès. Mangkana, ghuru ngajhi nèka pastè sè èghârâp partama Fatihah. Fatihah nèka jhâ' ghun-ghunaghi, Pak. Fatihah nèka po-seppowan. Qur'an sè 30 juz, ma'nana ghuru bâdâ è Fatihah. Fatihah ma'nana bâdâ nèng basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Basmalah ma'nana bâdâ è ba' ghâruwa. Bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Sebab saya sesuatu yang sudah ada itu ada, dan sebab saya juga sesuatu yang akan ada pasti ada. Tauhid. Jhâ' sampè', anu, mangkana orèng sè lebur maca'an Fatihah, insyaallah salamet dâri iblis, dâri sètan. Dhâddhi, mon terro makatonon iblis, lebbi bânnya' maca Fatihah. Mangkana mènabi ulama-ulama kita ghellâ' adhâbu, "Al-Fatihah, Al-Fatihah." Ghuru èkapeggel bân iblis. Mangkana, Kè Khotib, dhimèn ka'dinto andi' aba asmana Kyai Ilyas. Kè Ilyas panèka aghuru ka Kè Kholil Bhângkalan. Kè Kholil Bhângkalan ngajhârin Fatihah. Lulus Fatihah, Kè Ilyas ka'dinto ta' langkong asalameddhân. Salameddhân napa? Asalameddhân nyambelli sapè. Maaf, maaf, saporana. Kè Khotib ka'dinto abana Kè Dahlan. Nah, sanèka ghi, Kè Ilyas andi' aba nyamana Kè Khotib, Kè Khotib Kè Dahlan. La ka'dinto para rabu, nalèkana Kè Khotib ngajhi ka Syaikhona Kholil Fatihah, ka'dinto lulus Fatihah, abana Kè Khotib ka'dinto pas salameddhân nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Halo, Fatihah. Sapè sacokop rèng sadhisa. Ghi' buru dhâbuna, 6 juz. Halo, 6 juz. Pas tadâ' embi' ma'-nyemma'. Ya, ya jhâ' rèng ghun ngabâlâ. Ya, parkara kèng bâdâ sa'-parasa'anna ghâruwana. Lu jhâ' keppo semma'. Ghun ta' ghun karè ngonè'è ka keppo. Apa ènggi empè' padâ. Ghi' buru sè acabis ka ghulâ rèng 50. Sa' na'-kana' siswa ghuru 50. Ghuru mon pas embi' tong-sèttong kan bhindhânan. Dhâr wa ta' wah ghellâ'ân. Ah, jhâ' padâ apa. Ma' ta' salameddhâ ghuru ngajhi lem kobhur, jhâ' enga' panèka. Ta' èarghâi sakalè. Bhender? Memang ngoca' bhender, tapè sadar. Tapè ghun-pagghun. Ta' bâ-obâ. Dhâddhi, mon panjhennengngan pamon sapanèka, napa panjhennengngan ghi' Musleh? Jhâ' orèng ngajhâr Qur'an ghânèka, ma' pas sampè' abahas-bahas masalah obâng. Ta' langkong nyo'on sapora. Ta' langkong. Kaulâ marna mangghi nèng Tarbiyatul Auladi fil Islam, ka'dinto tidak ada masalah. Malah justru para rabu orèng ngajhâr ka'dinto, mènabi ta' èjhâb-èjhâbhi, pas sengka sè ngajhârâ, ka'dinto adalah salah satu tujuan orang-orang di luar sono akan menghancurkan Islam. Islam itu bisa dihancurkan dengan tiga hal. Satu, rusak keluarga Islam. Dua, rusak lembaga pendidikan Islam. Tiga, adu domba tokoh-tokoh Islam. Islam nèka mon terro ancor, la tello' ghânèka, pon. Apa mon Islam nèka èlabân secara fisik, ta' kèra mennang, Ka'. Fanatik rèng Islam nèka. Rèng Madhurâ coba koca'è Islam, makè ta' abhâjâng, makalowar arè'. Padahal ta' abhâjâng, ro. Ta' pasa, èngacaroka. Èlabân, ta' bisa, bhunten. Oleh rèng Madhurâ, Madhurâ dilawan. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Aduh. Enggak. Lah kencing di sini, ngerset ke di sana. Tapè mon èrosak tello' nèka pastè rusak keluarga-keluarga Islam. Maksodda dâ' remma? Palebur bu'-embu' sè biyasa adidik na'-kana' nèka, dâlla kaloppaè sè adidi'a, berri' program nèng HP sè lebur ka ghânèka. Para' nèka, pon. TikTok kok. Bhender. Makè menterina mangkèn mabu'. Anapa polana? Bânnya' dhâghângan offline ta' paju gara-gara dhâghângan online. TikTok kol 1, kol 2 malem pas bukka', siaran langsung. Ajhuwâl daster. Aduh. Ya Allah, ajhuwâl daster kol 2 malem. Apa kèngèng jhuwâl bân rèng-orèng? Jhâ' kol 2 malem. Sampèyan pas ngoca', "Ma' onèng sampèyan Kè Musleh?" Yâ, mon ta' nyongngo', dhu ta' tao. Dheng-dhâddheng pangajiân kaulâ nyongngo', "Ya Allah, jhung kènè' ghi' ta' tèdung rè can kaulâ." Padâ sè ajhuwâl mènnya'. Ghi, bhender? Oh, padâ berarti. Padâ berarti. Mangkèn nèka dilarang menjual produk di TikTok, kalau hanya mempromosikan boleh. Tapè ta' kèra efektif, bhunten, ta' bisa. Aduh, males, ah. Dhu jhâ' bân arè bâdâ rèng wat-wattan è adâ'na roma. Paket! Lakèna pas kalowar dâri kamarra. Ngèt-kèt! Jhâ' mellè bakso mangkèn ta' osa aghuli sokona. Gojek. La dâteng makè rojhâk. Ghulâ santrè mondhuk è compo'. Lomba Muharraman, lomba Muharraman, anu, bal-balan, ghuru. Ah, seragam na'-kana' dimma mellè rè can. Yolok bi' ghulâ, yâ, na'. Ka'dinto. Ma' seragam, èngghi. Ollè dimma? Online, kèko. Ya Allah! È dimma ollè HP, Cong? Bi' ghulâ. Eppa' mon ngèrèm ghuru kèko. Dhu tella abâto. Siap-siap, ya. Pamondhuk kanan nga' ghânèka, Pak. Jadi dunia itu sudah ada di genggaman, Pak, betul? Napa nyang nèka, Pak? Marèn terutama nèka para' pèlèyan, la salbut kabâdâ'ân. Nèka mara rabu nèka èparosak ka ghulâ bân sampèyan. Dua, rusak lembaga-lembaga pendidikan Islam. Dengan cara apa? Jangan perhatikan guru-gurunya. Pangoca', apa? Kan sedih kan? Coba. Ta' langkong, mon sala saporana, kèng insyaallah bhender. Jadi, mon bâdâ kèyaè ta' andi' napa pas maso' ka HP. Begitu sederhananya, Masya Allah. Dhâddhi mon kèyaè lè pamèskènna kabbhi. Bhender. Dhâddhi coba mon pas kèyaè nyompa' mobil mapan, Allah. Wah, kèyaè nyompa' mobil mapan. Dhâddhi mon kèyaè la ta' ollè andi' apa? Padahal para rabu kèyaè neng lembaga pendidikan ngajhâk ka wali santri, ngajhâk ka wali murid untuk bersama memikirkan lembaga pendidikan. Nonsen, omong kosong mangkèn bhender. Betul? Iyâ, kok. Ta' la betul. Nèka. Ghuru. Tembokna. Jhâ' wa ta' akolè. Mayu kor padâ kat-sapakat, kana. Bâ, ghulâ ma' dhâddhi nyontowaghi rèng-orèng lowar, jhâ' rèng kanto dâlem nèka, ghuru, ghuru. Anèka bânnè kèng cè' mapana, Bu. Anèka bânnè laggâng. Sè bhâi bherri' kana' nèka, nèka dâ' kolè'an. Engko' ta' bhuto kopa', bhuto semmèn, Bu'. Mon ghun pa-kopa' makè sapa tao. Nèka mon èkopa'è ta' kèra pas marè. Yes, soro sèra ngonjhâng ghulâ. Nèka omong bâdâ santrè Banyuanyar. Kreasi santri Banyuanyar. Banyuanyar ni banyak badan usaha. Aèng bâdâ. Napa ghuru lè? Nuri ghi lagi. Nuri. Koperasi bâdâ, bhender, BMT. Toko bâdâ, toko bagus. Apa mon ta' andi' badan usaha mangkèn pesantren? Jhâ' wali santrè èajhâk untuk berpikir. Ta' bisa. Aroh, dâ' kolèn. Arè san la èbukka' wah ngoca', "Kè Hafidhi rè tasawuf ta' iyâ iku." Bânnè tasawuf jârèya ghi' ta' andi' pèssè sè belliyaghi semmèn, Buk. Empèyan mèkkèr, nèka ghulâ ghi' bhuru takerjhât para rabu. Lembaga pendidikan yang di sini tidak formal, ghun angghep langghâr kèng nyamaè TPQ. Peserta didiknya, masya Allah, luar biasa, sudah 179. La haula wala quwata illa billah. Apa nèka bânnè tingkatna madrasah nè pondhuk, yu? Pondhuk nèka, pon. Dhâddhi lagghu' mayu mellèyaghi semmèn. La, jârèya. Betul. Kè Hafidhi, kamma dus, Kè Hafidhi. Torè ghân mangkèn, ma' rowa bhâk-rembhâk. Ghulâ nyombhângnga kèya, kamma dussa. Ngalla'aghi dus, ngalla'aghi dus. Ngalla'aghi dus. Mara ngalla'aghi dus. Yo, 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 yo. Iyâ, iyâ, ada, Na'. Iyâ, Na', sini, Na'. Sini, Na'. Wah, maghi dinnet. Oh, jhâ' orèng gridhu. Nyombhâng ta' nyombhâng. Dari sini, Na', sini, Na'. Ghulâ nyombhângnga sè ngala. Nah, sini, Na'. Ghulâ nyombhângnga kadâ' pokon. Empèyan dhâr ta' nyombhâng, empèyan. Koma roko' tenoro, Cong. La, tadâ' la, Na', bâghi ka pajhâlân, torè, pajhâlân. Torè ngala' dus polè. Sallallahu. Pajhâlân, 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 Na', pajhâlân. Ngala' dus, ngala' dus. Sallallahu. Dhâr ghun tawa kopa', dhâr ta' nyombhâng, la. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Pakalowar, tèmbhâng jhâ' bellè pentol, paburung pentolla ghâllu. Salam alaika, ya Habib, salam. Salawatullah alaika, sallallahu ala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yâ, mon ta' bâdâ iyâ, rè. Bilâ sakolè. Dâ' iyâ dâlâ bellâ, wa. Haram bellâ, bengkau. Dhâddhi nèka ghu'-lagghu' mèlè kennèng ghâbây asrama. Karena mohon maaf, ghulâ nèka padâ menangani na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an è compo'. Nèka mènabi tidak diasramakan, terus kemudian tidak dijaga, kesset Qur'an, bân. Kesset. Nèka 179 nèka, wuh, bânnya' nèka, mon. Apa? Pondhuk rè, Kè? Pondhuk rajâ lebbi 179. Malarat mon kellas lowaran, pondhughân sè dâpa'a 100, 150 santrèna. Wah, malarat malah sampèyan. Èngghi napa bhunten? Apa èngghi mon Banyuanyar jhâ' bahas, Kè? Èbuwân, wah. Tabâta jhâ' bahas, Bethèt jhâ' bahas, èbuwân. Apa mon ghun kellas war-lowar, sè dâpa'a 100 jhâ' ngajhâ. Nèka pas 179 lebbi. Allah, jhân ghulâ. Nèka luar biasa. Mandhâr ka'dinto sajâna barokah. Pas ghi' bhuru dhâri Kè Hafidi, kaulâ ngèdhing kabhâr bahwa ca'èpon Kè Hasyim Zaini, ca'èpon adhâbu dâ' ka mattowana, "È, ghânto nèka tè bhâkal rajâ, è, kowa, bhâkal rajâ." Alhamdulillah, mangkana kaulâ pas takerjhât ghi' bhuru pona nyebbhut Kè Hasyim teppa' ka ghuru dân kaulâ. Abu Arya, osa peccot rè can kaulâ. Dhinèng kaulâ santrèna Kè Hasyim Zaini, arè osa peccot rè ka can kaulâ. Bân kaulâ, Pak, terros terang, Pak, èlmo kaulâ nèka ngala'è ghâlis. Ngala'è ghâlis. È kamma toman mondhughi ghâlis sampèyan Kè Musleh. Jhâreng Kè Zaini dhâri ghâlis. Kè Zaini Mun'im dhâri ghâlis, dhâri ka'dinto. Dhâddhi kaulâ mondhuk è Tanjung, berarti kaulâ aghuru ka ghâlis panèka. Dhâddhi harus punya tanggung jawab moral jhughân kaulâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, wala ghâridhu sè mètonga. Tao jhâ' ollè bârâmpa marèna. Lowar bâdâ, Kè? Pasèpa, Kè? Ah, kabelli semmèn marèn mèlè ta' kabengka ka dhâri, Kè. Anèka, kaulâ para rabu, mènabi dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto enga' ka bab panèka. Dhâddhi Islam nè mon terro ta' ancora, jâgâ pendidikan agama. Terutama lembaga-lembaga pendidikan sè èkoca' diniyah. Diniyah ka'dinto mangkèn nèka dipandang sebelah mata, betul? Dipandang sebelah mata. Rapotta sè dibâgi keppan, bâh, ngoca', "La sabâ' ra." Torè. Bâh, tanda tangan, Pak. Adhu, la corèt, nah. Ustad ta' kèra tao jâ'. Nèka para rabu pottrana panèka sampè' tidak punya keinginan maso'. Bâdâ sakadhâng dhâri lembaga pendidikan ka'dinto, madrasah diniyah, nèka èangghep sakola'an bhâng-tèmbhâng. Mayu pasakola sorèna ana'na bân tèmbhâng amaèn lèker. Tèmbhâng amaèn lajângan. È jhâreng la bhâng-tèmbhâng dhâddhi ghu'-lagghu' alumnina dhâddhi alumni sè osa tèmbhâng. Ta' sajjhâ ongghu, woh, mon lambâ' nè. Ca'èpon mènabi masana è kèyaè seppo-seppo ka'dinto. Kaulâ mèreng kabhâr dhâri Battowa. Lambâ' panèka sakola'an bilâ la alumni Raudhah, sè èkoca' parteker Raudhah. Nèka lem-alem èko lambâ'. Lem-alem lambâ' makè ta' mondhuk. Dhâddhi para rabu luar biasa. Maka dhâri ka'dinto, ka'dinto samangkèn hadir è tempat ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan menyaksikan bahwa anak-anak kita sè din-raddhin, sè arasoban potè-potè ghi' bhuru sè ngangghuy mahkota ka'dissa', pas ghi' bhuru bâdâ salèmpang-salèmpang. Ghâruwa du'aaghin, terro ollè èlmo manfaat barokah. Mandhâr semma'a ka Al-Qur'an, sehingga odi'na ka'dinto odi' sè molja bân barokah. Apa yang terakhir yang harus dihancurkan kalau Islam ingin hancur? Kata orientalis adalah Islam itu kalau ingin hancur, adu domba tokoh masyarakatnya. Bâdâ mangkèn, peddhâng pon. Lambâ' kelompok masyayikh bân habaib nèka tadâ' masalah. Mangkèn bâdâ masalah. Atokar mangkèn, ghâridhu mangkèn. San pon orèng sè attas panèka ngabâs, sè bâbâ nèka ngabâs ka sè attas. Tokoh-tokoh agamanya ka'dinto pon atokar satu sama lain, maka sè è bâbâ pas ngoca', "Dâ' wibawana, pas." Sella dâ' wibawana, sèrè sè èghâbâyâ pandhum. Bhender napa bhunten? Ada sè kènèng ghâbây pandhum, Pak. Coba, bagaimana mewanti-wantinya Rasulullah kepada Abu Musa Al-Asy'ari, kepada Mu'adz bin Jabal, dikala beliau berdua ka'dinto èpakon ekspansi dakwah ke Yaman. Apa kata Rasulullah? "Yassira wa la tu'assira." Sènga' orèng, paghâmpang jhâ' parèpot. Dhâddhi, mon adakwah panèka paghâmpang jhâ' parèpot, polana è bâbâ bânnya' orèng awam. Jhâ' pas bhântaè solat sonnat 100 raka'at. Ambu abhâjâng, Pak. Ambu abhâjâng. Sè pentèng la ring-ghiring dâ' remma sè asolat, ta. Ghânèka. Yassira wa la tu'assira. Basyira wa la tunaffira. Beri kabar baik. Jangan ditakut-takuti biar tidak lari dari agama. Jhâ' nè'-sakonè' naraka, nè'-sakonè' naraka, nè'-sakonè' naraka, padi-budina jhâ' sè maso' ka sowarghâ. Ghi' pas seppè sowarghâna. Ghuru pas ngoca' rèng awam ngono, "San-misan nèko apa?" Bhender. "Tatawa'a wa la takhtalifa." Dhâbuna Rasulullah ka sè kaduwâ panèka, "Sènga' jhâ' atokaran, sènga' jhâ' dâ-bidâ, sènga' paakor, masyarakatta ma'lè ta' posang." Lah, orientalis itu sudah mencium bau itu. Islam rè mon terro rosaka, tello' nèka pon. Rusak keluarga Islam, rusak pendidikan Islam, yang ketiga, patokar tokoh-tokohna sè ghi' bâbâla ta' parcajâ. Bilâ tello' nèka ampon tadâ', lobâr, wassalam. Pon, jhâ' arep ampon. Rosak kabâdâ'ân ka'dinto. Yâ bilâ rosak, yâ kiamat jiyâ, Pak. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Goyang dombret, Pak. Bhumina. Matè kabbhi, Pak. Huh, kèng ka'dinto alhamdulillah nèka sè bâbâ. Kaulâ mon ghuru-ghuru ngajhi, nèka kè' bâdâ santrèna, ghâr-langghâr ghi' odi'. Seggher atè, billahi, cè' bhungana kaulâ. Ta' nèng anu, ta' nèng porop dâri ponapa. Ghu bhunga, bhunga. Anapa? Karna nèka sè dhâddhi bibit kaangghuy ilmu aghâma. Mon pasantrèn kan nerrossaghi. Tapè mon ghuru ngajhi, nèka adalah embrio. Dhâddhi bibit dâri bâbâ nèka ghuru ngajhi. Jhâ' pas tao ka Allah. Kan èajhâri ghuru ngajhi. Bânnè èajhâri eppa'na, yâ, eppa'na alako malolo. Ta' èajhâri embu'en, yâ, TikTok, ko. Sè pas tao ka sifat wajib bagi Allah, sifat wajib bagi Rasul. Mangajhârna rèng towa kadhâng dâri sakèng sibun, ana'na la kalowar ka dâlem, entar ka langghâr la tadâ' jhung sapa'an. La temmo dâteng, yâ. La temmo mangkat, ko. La ta' ètemmo. Pas ghun ngoca' san la bâdâ tamoy urusan bisnis, pas ana'na ngoca', "Pa', apa?" "Anu, can, Pa', bâdâ molodhân." "La iyâ, ra, bisa." Bâdâ tadâ'? Asli nèka. Ancor dâ' budina. Dhâsar. Apa molod rè, Pa', jhâ' èonjhâng. La, bâgi kembun, bâgi kembun, bâgi kembun. Embu'en polè. Dhâddhi bân bâdâ ra, coba. È kanto coba, ampon, bhuktèyaghi. Nèka bâdâ madrasah, bâdâ lembaga pendidikan kanto. Coba. Mon bâdâ undangan rapat wali santri, pagghun wali santrina su'udzon. Sombhângan pagghun. Sombhângan pagghun. Ta' bisa la. Arèya, sombhângan, sombhângan. Kèyaè, kèyaè napa ta' ollè soghi? Dâ' emma'. Du'a kèyaè-kèyaè ter soghi kabbhi. Ongghu ter soghi. Mon jhâ' wali murid la kadhâ' nèka. Ter soghi. Ter soghi. Pola pas marèn pas nemmo bâto. Pas paju 2 miliar omong. Ah, amin. Tidak ada sesuatu yang mustahil. Empèyan onèng carètana Mat Jura. Rom, oh, ta' tao ngèdhing kabhâr, ya. Ibu, nèka, Bu. Ghulâ nèka asal santrè sakonè', Bu. Santrè bhâru sè ghi' buru nèka, sè anyar nèka, 750. Ngabâssaghi ghulâ ka binè'an. Ya Allah. Kata pendhâng dâ' iyâ rè kana. Angèn la ta' maso', la possa' ghâllu. Ghulâ aberri'na, napa? Taujihat ka santrè binè'. Binè'-binè' ghulâ. Mayu noro', mayu noro'. Napa, Mas? Ko' terro, anu, aberri'na taujihat ka santrè binè'. Èngghi. Maso' anga' kèlong. Sella' ghâllu rè, can. Jhâ' anga' kèlong. Sella' maksodda bânnè anga' bâu, yo. Anga'. Arè korang ventilasi, can. Ghulâ pas posang. Teppa' Ramadan na'-kana' molèyan, posang ghulâ. Dâ' emma'. Pas bâdâ tana è bârâ'. Tana è bârâ', soro tabâr bi' ghulâ ka kanca. Tabârraghi tana. Okoranna copè' ghun 2000 meter. Copè', copè'. Ghânèka mon èjhuwâl ka orèng 300 juta ta' paju. Aè bâghi ka ghulâ samiliar satengnga. Wah, mèkkèr. Tolos bucco' santrè binè' rè, can. Sè tèdungnga rèng 800 santrè binè'. Tolos bucco' rè, can. Mon santrè lakè' kan luas bâdâ lapangan. Mon santrè lakè', jhâ' la santrè lakè'. Dhâk-ondhâk ngèdhâ. Jhâdhân jeddhing ngèdhâ. Èngghi, walaupun jumlahnya sama kan, 1500, jumlahnya hampir sama. È budina ghulâ, Pa'. Tèghâl entar ka, ghulâ ta' tarawè sampè', Pa'. Ta' tarawè. Mangkat ghulâ entar ka kennengnga. Tarèng sè andi' padâ ta' tarawè. Arè padâ ta' ghenna, arè ta' ghenna. "Assalamualaikum," pas kalowar. "Salam." Apa padâ ta' tarawih? Napa, ghi? Kala' nang-tennang. Ano, bâdâ rèng pa'-madâpa' ri'-bâri' masalah tana. Oh, èngghi, alhamdulillah, bâdâ, èkowa. Bi' ghulâ bhâi sanèka rèya entar dhibi' bi' ghulâ. Ngoca' sanèka ghulâ. Ano, bisa ètabâ. Oh, bisa, ma' ta' bisa, kè jhâ' rèng ka sampèyan. Kèng mon soro toron, ta' bisa. Sè noro' ghulâ rèng kaduwâ, atolè, atolè. Kan orèng nè'-kènè'. Maso' ka dâlem, pas can kanca ghulâ. Torè cè' pelkot lagi. 1,5 miliar, coba. Kèng ghulâ bismillah. Demi tang santrè. Lah, èngghi pon, Man. Maju dâ, nyaman. Èngghi pon. Dhâddhi. Dhâddhi. Majâr porsekot ghulâ 1 juta. Jhâ' 1,5 miliar majâr porsekot 1 juta. Tapi apa? Karena ghulâ aladinan penghafal Al-Qur'an, apa yang terjadi? Langsung èbâghi sertifikat, èbâjâr 1 juta. Èbâghi. Nèka sertifikat rèko. Arèya apa kèng bârâs, apa ta' bârâs? Jhâ' 1 juta, 1,5 miliar bhâi èbâghi sertifikat. Apa ma' èbâghi nèka, Man? Ta' ma' ngoca', dhu jhâ' ka sampèyan, dhu pas buru, kè. Pon lebbi sebbhi molè, pon. Korang dhemmang dâ' remma ghulâ, kowa. Enten ghulâ ta' patè bhuto pèssè, kè. Neng tennang ghulâ, pon. Abbâ. Ghulâ terro ka Mekkah, kè. Abu, bu, bu. Ka Mekkah dâ' remma jârèya sampèyan ghi' ta' adaftar. Anu, ghuru, kè. Encan bâdâ can sè ceppet, can. Apa? 300 juta, ghuru. Iyâ kan sampèyan otang bânnya' ka ghulâ, kok. Ya Allah. Langsung nyarè pèssè, wah, 350 juta. Mangkat ri'-bâri'. Èngghi mangkat ri'-bâri'. Padahal ghânèka palèng sengka mon soro entar ka sabâna ghânèka. Ghânèka neng-ennengngan è bârung. Mon èkoca', "Ta' mangkat, bân, Mat." Tella' sèyang. Dhu apa? Maghi mangkat, pèlagghuin, jhâ' rèng sè ajhi pagghun Ji Rusdi. Bilân ghânèka, tapi ternyata tidak ada yang mustahil. Karè sakonè' pon otang ghulâ karè 350. Ghi' tao ghi' mènta sombhângan polè. Allahu Akbar. Tidak ada yang mustahil. Mangkana dâri ka'dinto. Iyâ pola marèn tan Ustad, ya Kiai. Pas nemmo bâto nè'-kènè'. Paju 1,5 miliar. Jhâ' ghânèka tana ongghu ta' tombu apa. Ghun cabbhi alas. Jhâ' dâ' aèng, dâ' napa ghânèka. Iyâ jhâ' rèng na'-kana' santrè, ya. Iyâ ngèdhâ. Paghi' èbângona, wuh, ngabi' abârâmpa. Dhâddhi mangkèn kèto kiyaè, pajhât kodhu nganèka ampon dâpa' ka bâjâna pon. Sè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man istata'a minkum an yaqiya irdahu wa dinahu bil mal, falyaf'al." Rawahu Tirmidzi. Sapa orèng sè andi' niyat bân mampu untuk menjaga harga dirinya dan menjaga nama baik agamanya dengan harta, lakukan. Kalau memang dengan harta bisa maju. Nah, alhamdulillah. Mandhâr bisa terjadi kan to dhâddhi asrama-asrama nèka. Satos bârâmpa, Ji? 179. Nèka bâgiyân sè la 6 juz, 7 juz, 8 juz. Padâ ghi' nèka anu. Wah, mon nèka molè, molè kaangghuy TikTok polè, èlang polè. Bos. Kaset Qur'an nèka, ongghu kaset. Alhamdulillah. Terakhir, ayo wah molè. Apa, toro' sampèyan sehat ghânèka. Nèka ta' lakè'an adâ' sehat nèka abhâjângan nèka. Pon. Ayo. Bâdâ sè èpatoro' abidhân ghulâ ka panjhennengngan sebagai wali santri, wali murid. Panjhennengngan nèka ta' aghuru ka Ki Hafidhi, ghi. Sampèyan kan ta' toman asakola ka'anto, ta' toman ngajhi ka'anto, kan èngghi, kan? Kèng ta' langkong, Ustad Hafidhi panèka ngajhârin pottrana panjhennengngan. Ta' langkong nyo'on sapora. Èlmona pottra nèka sè ampo ta' manfaat, bilâ rèng towana segghut arasanan ghuruna pottrana. Ta' la cengngeng. Ah, wah, nèng dâ' iyâ. Cengngeng la. Ta' la rèpot, yâ. Pangoca', "Ghânèka kan ghuruna na' ghulâ, Kè Musleh." Ghuruna ana', ta' langkong. Sè wajib mendidik pottrana panjhennengngan ka'dinto bânnè Ustad Hafidhi, tapè panjhennengngan. Tapè Ustad Hafidhi ka'dinto menerima pelimpahan tugas karena panjhennengngan tidak mampu. Sedangkan sifat dasar manusia itu apa? Al-insan abdul ihsan ayil insan abdu man ahsana ilaih. Manusia itu pasti akan berterima kasih, sehingga akan mengabdi kepada orang yang pernah memberikan dia kebaikan, sehingga dia berhutang jasa. Panjhennengngan la ta' noro' morok, panjhennengngan la ta' noro' mendidik. Nèka tana bidhi nèng makè kalowara, padâ kèr-pèkkèran, jhâ' can molè dhi kol 2 èko. Kol 2, kol 3. Kol 3. Sampè' kol 5 can pas terros menyusul berikutnya, apa ta' poko' ta' èpalako laèn ghâdhing. La pas morok ka mon la pottrana empèyan, pottrana empèyan, alhamdulillah. Lap-hèlap. Soro ka bârâ' ka tèmor, soro ka tèmor ka bârâ'. Ah, ma' dhâddhi jhâ' rèng makè santrè pondhuk lap-hèlap. Tanya ka Banyuanyar gini. Lap-hèlap. Ghulâ andi' santrè nyamana Mamat, lempo. Lempo, dâri Prenduan. Nèka mon para' maghrib buru mandi. Bi' ghulâ, "Ma' ghi' buru mandi, ta?" "Mat, ma' ghi' buru mandi, Mat." Bânnya' urusan raè. Yâ, pabhântèngngaghi, can. Pottrana lap-hèlap, eppa'na ta' kèra tao, ta? Embu'na ta' kèra tao. Pokon, duh, nèka, gini, kalambhi potè gini. Wa' la, wa' la, dâ' emma' arowa. Ghâruwa morèdda, santrè nènga'aghi nèka, pon. Malarat, nè. Dhâddhi, mon ta' kèng ten-laten, jhâ' ngajhâri na' poto. Jhâ' ngajhâri nèka, nèka, nèka. Kè' tabu'. Ta' mon bilân ngènep, ta' ghi. Ngènep mon bilân, nyaman. Ghi' ta' maghrib dâpa' la. Ngèssè'è jeddhing. Bhender. Asapowan è adâ'na dâlemma ustadda. Bhender. Ghâgghâ, sala jeddhing mènè ngangghuy sanyo. Tajâ'ân dâ' iyâ, ro. Rè'-marè'na mèra dinna'. Bhender, bhender, bhender. Santrè lambâ', Qur'anna èsabâ'. Sarongnga èsabâ' kèya. Pangangghuy lebbâr. Sala monyè karatan kabbhi, ghuru. Krik, krik, krik. Oh, kèyaèna nyaman lambâ', jhâ' santrèna adhânte' kèyaèna, kèyaèna ghi' ta' kalowar jhâ' dâri dâlem. Makana siap, pon, salang paghârâbâk è mosolla. Bhender. Lem-malem ngènep, marè ngajhi, ngènep, pa. Lebur maèn ngè'-rengngè'an. Èngghi, lèntèk rowa ano, èobbhâr, paècopaè dâ' iyâ. Dan la celleng pamaso' ka kokona na'-kana' sè tèdung, paèobbhâr polè, oh, kojhu satowa. Mon terro nyongngo' ajin peddhâng maraè, wah, dâ' remma, sarongnga bâdâ iyâ. Paètajâ' dâri attas, wah, kojhu satowa sambi abhângkang. Yâ, jârèya lambâ'. Tapè lè-malè, nèka. Kabbhi nèka, ta' rèng ollè nga' nèka kabbhi nèka. Termasuk sè neggu' mik nèka. Wah, bâdâ la pola, Bu. Kenakalannya beda mon mangkèn nèka. Ajârèya, ajârèya, kan morèd kèya rè, aro. Dâ' emma' aro. Ghu tao jâ'. Mon lambâ', nyaman, ghu-lagghu ngajhi polè ghi, Bu. Marè ngajhi, sapowan pon. Yâ, lambâ'. Mangkèn, alhamdulillah. Walau lè berkat. Mon mangkèn, na'-kana' ngajhi Qur'an, sampè' ra'-para' maghrib sè èdhântè' ta' dâteng. Kèyaèna dâ'-dântè', ternyata neggu' Qur'an sè kanan, sè kacèr neggu' pentol, neggu' sempol. Wuh, kajâ' colo'na bânnya' saossa. Èpèpèpèna. Ta' andi' wudu, jâ'. Wuh, lepas ngajhi, meller talèbât. Mon bâdâ tamoy jâ nèka bâlâ kèyaèna. Bâdâ tamoy, kowa. Aro mèlè turi toron kèyaèna. Arasolis, ru, bâdâ. Pas eppa'na ghu tao jâ' ana'na ngajhi, jâ' ana'na ta' ngajhi, maèn eddhum, bah. Tello' lèma'. Ana'na ngajhi, eppa'na maèn eddhum. Sala maèn eddhum bân mattowana. Mattowana kala, ta' rèng sè èkampè' kopèngnga mattowana. La ilaha illallah. Pangoca', "Jârèya mattowana ma' èkampè' kopèngnga." Pangoca', "Sampèyan ma' noro' amaèn." Siya, San la anu nè, wah, ngoca', "Semoga anak saya menjadi anak yang soleh-soleha." Yâ, enjâ' malaèkat, pret. Sènga', ta' langkong, ghulâ mènta perhatian ka sampèyan. Sènga', Ustaz Hafidzi kan. Nèka, jâgâ'aghin bân dhukungaghin. Pokon ghulâ mon èonjhâng polè taon dâteng. Ghulâ ta' ridha mon paghi' ètotobhi kaèn polè. Entandu' abi ghulâ malè. Malè bâdâ ghel-pegghellâ wali santri. Ma' nyè-ngènyè dâ' iyâ ghi Muslim. Torè, Tan, torè, Tan. Bangun tello lantai. Iyâ. Kèng ajhâr ta' kèra. Yâ, jhâreng ghulâ jhât maseddheng mon apidato, jhât nyongngo'a ghel-pegghellâ ghâruwa, jhât. Pangoca', "Korang ajhâr, ghuru, Tan. Kèyaè dâ' kamma, ghuru. Apa bulu-bungan?" Èkèrè kèndheng ghâli rè'-cerrè', kok. Rèng pettèdhân kan, tuh. Rèng pettèdhân nèka rè'-cerrè', kok. Ta' ngèdhing jhâ' nyama jhâ' pettèdhân, ro'om. Tèngghâl ghulâ sè nangghungnga. Sukses ghulâ, insyaallah. Kèng mon taon dâteng, pagghun. Ghellâ'na, ghellâ'na. Pangoca', "Paèsabâ kamma pangajiân mon nèka ètotop, kè." Wan, tèngghâl, nèka malar moghâ dhâr bâdâ perkembangan ke depan. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Enjâ', ambu dâ, yo. Enjâ'. Ta' bisa ditawar. Enjâ' adâ, adâ. Ma' bâdâ bonus, èkèrè kèng tempe apa? Adâ. Kola empa' la, Bu. Korang saparapat. Bâko ta' èpangakan, iyâ, Bu. Arè pas langsung molè arè ko' iyâ. Jhâ' mon. Demikian yang bisa saya sampaikan. Langsung doa. Arè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.